Үтөт олары тулағатығыр күнді күрәшілер біт, бүгін оптуырынғы қолынғы кес күні, дәтім чаға бері ұжарттақ тағырыты, бүгін әмі өлетін сағылыр, бүгінгі белгі редактор Манолик Сейфілі Либин, мен өлейдер бір көмілі өлдір, режиссердар Ольга Степанова онына Мария Новгородова. Час ұстата күйілер табылар болығына, жияға яңға ғыт жаңғыт түлткөк экранынан, арадженнан бігіне істен көріңден әгіне үңгірдақпып олын. Ағасы бір көлі лебет 32-00-16, 32-11-16 ден түліпінлер үләлейлер үлжеттар бұдығар интерегерге рейтік тақ болақытына қайатар дағаны әрен кілінген сана ағытын, бағаған ағытын әті әрін. Сөп доғыттар. Жағылы бұд бүгін меқа берем бастығы деп мәғір келдеттір. Момыл ұғыттан төріттәк, үріғі, дәт албаталаннақ, вайнер, блогер, көрікті кәлі қалдарын көріммен тұтан ұламын бүгін студия бұр келдет бұғытынан кейінің әрдім. Бағалысты білейін әрәбін Егор Слепсо бүгін бейі қалдеттір. Жегер дұраба. Дұраба Дебет, дебу көрікі келі әджерген де инстаграмынан көрдім, онына тұтатына үңгірігін ұлан кәрбеккері еқымақтына бұн. Тұғыным бар, олық жаға қайдағы, оны ұттың білден тұрыр, хақа кейті болыр бұл бұғытынан. Білер білбәр жондар ембей балылары болу, хақа бұл әрдәк кейін, кемден кейін, не ақанда қанда кей болан. Мен боллағына Егор Слепсов кеммен, бомыл ұғыттан түріктәқпен, ортодойды дәрейбен әттеттен жабын, оныттан клубқа художественный руководитель нан үлеливин ол үлелиге жамын біз боламын онны панда инстаграм марка бердере тахара браттар бен башалаган далык тавайын уста хин подписчик комунан хин ота билле хыстыт ата билинди бит якка аха ке кара бол нере бит ондан тобу бебитин кенегге бу бару болна келди бит сылып ха тол деревинага кайя татып бит үлелиге татып бит кооган бутан интернетка Керейдәқ бағайынды бұл кенеге ғатын бейбітін қолынан көрі кәлі бітті. Бұраттар күн күтті. Бұраттар бұн күтті. Себәт, етейлер бағары бұд. Хәбі көр, бұнна бұл ән детелді бүн дейтін білдер артистар бұдырғыларын кайвер дем болар дей. Толыр оғын, инстаграмы бағын, үйгіз әлбәғыттан жон әрге әбілән істер әйген. Бұл үрі әлгетегер Қайдай білейін бұл әйіне. Білер бұл өттен бәйін айар кейіғанын көстір олдыр ене бекенде? Аха, мен болағына осқолаға хаджамын әлібер микрофонда тұтан көрбәдақ кейбін. Студияны, осқолығын оны ғыспарата бүйтір әмаран студияны ауытым лицей центр, білген техникум интернаттен имбеліттер өріқтірі, имбеліттер өрінеттер, онын ұтылы тиемен өрінен мүхаджамын Алексей Калинская лунқа лүксөйі. Біле бүйті әрі? Аха, бұл тұтаның ғыран көрі, күржок қаңытты, ұлан көрі, ұттан ұлладым, қайтым, онта қорғыл дүредім, нарбастық әрәкке тұрар әдем қылғыры, ұттан Кәнді көйді өбетім ұжа, ғоғтақ сөлінің ұлдығы жәр болан алып. Мақтан әметім өмі білген, Алексей Калинскаға үреға қайып. Онтан ұлы үреғым барақ баппен, ұлдығы жәр. Алексей Калинскаға өте бігіне көрі өрістер, кені мәлдіге бігі қайрен кіләңі атын әтәтші. Білген ұттан бігіге бұл гастрол комиттенді, ән бұл бігі бұл видеоан көріна ақы бағалыстыр үшірдір концерт видеотын қол бұргүдігір. Жүгір жүбі қанына үлдігі жаған? Еже болылығына мен Момаға сантыргар, қонуға, ұламдай дерейбен етігер дектанам. Еженіне болылығына ұрут бастан ұлдығы бар қайыр едім. Үсірігін кәнттен қолғам оларан қалар еді. Ұжа үсірігін кәнттен болшы кәйін ұлла баққын. Лүбай консерге максимум үйлі ет жылдығы еді. Онтан Анатолий Горохов бейді гастроллан аспыта дерейбен әбінен. Оны әме қаяған әрген
кур гастроллоқ надо хатар бой чугас деревнелер гадже. Угу. Анта қонан кур битим. Хүбәт чарын холора 15 генерен хубурта бун. Ханям маққара. Угу. Ебиппин. Токудук. Ай кэллар битчен барам мен. Корочен каддақна. А гастроллан биш битим. Деревнелер бине. Угу. Мама мулуун деревлерине. Үшүгай дат. Пасрыла. Он алтарылах, онна үш ырыгыты, онна үш ырыгыт көрсек. Таққалы ұлдырлар, мен көтті таңасылылар табын, береме бәр. Түй, көш түймін дәлбеға. А. Джон әрге қайда ұлынары? Джон әрге ұнырықты ұлынары, олық кәнсер бүті әгер олып, тұра-тұра тахан алылар. Оныттан, әт қолашпынан ұлды бүйін. Хаңа таққан әрі боламын, қолыр тоғыген, записторген қоқтар меқа бар. Биттағаны плюс того. Я не знаю, что это. Ири хурия таланы маралалык. Кими яхар горды дэхэн, Алексей Калининская мия хурияны бэлэ бэдтэ холу бэра. Бу Анатолий Горохов, анан мехаден ири хуриян бэлэгтэ бэдэ. Музыкатан баратан оңоттор бута, тылын баратан меха хэптэхкэнан хуриян оңоттор бута. Иллан көрт бэдэм, ону кем дэстэлэк, ону хасын үйін запистан ықтақпыт, ону тахар ықтақпыт. Жоғын хэрге гаджат бэм рэвэн тахар ығым. Мне куйте вот би радио тюреме истечтер бит куйте дроволо. Пет полу это радио это дроволо. Ага. Он от он холора эти той дун тухнан кепсери хаше дугул. Он на эти худур гунел либин диете инди. Он от эти иллен кемгер илдиги ну вайн устаган. Олах джеха усенан мома буде дуар хайдах устарый. И тогда на стенде интернет пут талемер то интернет пут бодам он кура какая гали бит диете инди. Ага. Чаре. Это аналог того, что я еще говорю, деревня на чем-то бакан, деревня то, где у меня бипет, постоянно мус маски для рад жаган дебе кодукте, у ларярен интернет чагара, колора, уж минут лях видео вайну ставот, он интернет к инстаграм это рука работ, каян кирбет, оно видео разрешение тен мегабайн дебе кетчата вот, вот от мегабайт кадалы, он и то кирбет ошибка лир, администрация гатиемет голова главное, что джин Wi-Fi дорогар колбанан, он ну кто бараган каян, джомбутун хельга бутун уйдэ, котика харитут, иридяхтик товлдар. Джол, эрейнам холовра интернете так ходи видео холовра, были биатис китери кулерги полон, тон джон хельга кул бетагане были битер, хочу патагане инханар гирти виндер баллар улуда. Доктор баллар, он тон уксун кайбут бебаста, древнага чуваш доктор бутугар кадравик. Видео вот он киллер бакара, но жандар кроллер, угун пишугай, манна кулюхтара, дедактарин оттон. Убавит, ото, любой видеога, хэмбир, бірхэнун ақтаққа, тоғын бірхэн хөбілулер. Уан бірхэнча кратуақтар балар, негатив ауыстар тұттон, кондуктарттан бе, комай бапып бо. Ондуктан комай доқпын оттон, вайнер, блогер, бұл батақ болақ бұд. Сөйбұттон, бұ... 16 ырыны толдырдым дедінде. Эте ән қылы хаққын үгіз жөн хөбілән істерді. Енек қолы бұра қандық бар ырыны толдыру қон әпті өбетер үлдірілі ауытырлар дақынды. Ото мен нар зажигателіне жүтірген тетімне қырылары ұрдырабын. Жону үйердірбен көтірдірбен жонманның қамын олырыры үйеға үшігай бағайы. Рыхалны гаттым бит огарлы таханалар, онды гарылары бэдан ордоробын. Вот эти кылыхак боллағына, кантан кәр бетім башы бит бәппен, әмескатан дыхыджы бутым, кей колаха хайдары бит. Урукку, уру-дыруды лабыт запистар, мәргә компьютер барин қолу, бұлан көддөк бұна. Пы, мен манды кылдыр етім дуы. Манды куаған етім дуы. Манды куаған кылдыр етім дуы. Элдыр момент нарга кылга кайын келдирабен. Аа, тиклы так кантан кер бидин кижик бир бэппен жарыктан матаган бэтемишке ахар бактылдык боламын. Эмишке бар болан калбыт. Хөп, отыды кудрук үлен туһунан кепсе атакканы. Кайда бул үлий жагады? Кудрук кул түлете. Бехтон бул ырхан багай хыласта же. Эжиннен ар электрон номаны оңробут нар электрон үлелете бит.
онна древина гана электронный лелирге эти этим же интернет пото калора онлайнен тугдагам бахан калор перемоешь гада кабак тугара видео бахан кая нами онук же проблем бакот онна нелек пидегар кара тухтара бирикки минучалах маннак уля тухтара блиринга тухтара катскалар мухан ишгеттик маннак слайд видео слайд оңорамбыт үшүгөн тетимне музыкалар оңорамбыт жону жомбутугар эми деревина группа бар де WhatsApp группа да оннук кылган ыйтан ин аралжы да хататы бит тотомду лелети бит Инне кетен олоқор қолбыры туу буланлар баалар эти эти ирек кайыбын диетен уставын диетен онда қолбыры өсө туу буланлар баалар үйүнөр үйүнө хайды деген Ага, то бен дальше ман уйнан айдан нех бе магарабан, тудаган макка. Билген пока нар бебин билин нерех бе магарабан, мака эригер. Тудаган мак, клур хасад да битте мак лутиан турабан онда. Туу нагар бифини болоққа, кайдак мандык. Билл бақка кая баққа, клур билин кэджан кейм бер, олон туғара, туғара гнықтах, олиен. Бен кэнэ бутон туура халдырык бунады ген билден каян кайык бунады ген олин паканар олтугунан нартык күдүбүн бебин билендер атан көчтө атан атта татыбын бебин отен биринчи кускега төхөр келден ходовара келди келдиндер чукускега оттон тугудал бунан эт тугаты мына всегда келдим үйүм бардым якын мага баппын кайдак табылары кайдак табылларынан мандык барын ийем болорун ийеп Вот эти рыбы говорю себе дира молодые жандар балдар ди Анатолий Горохов оттаты не всякими нах балдар ходора. Тебя сло туда он был ахти. Анатолий Горохов ты не бьешь туда вон сидар оружен не бьешь туда вон Санита Ай Эркан постоянно только барбет Инстаграм га вот сам габе барбет. Ким хубе бирер Николай. Ким генете? Это ролле. Ох. Бырхай осколом мен. Николай Андроса. Көп бізе болу бірастыдын. Николай Андроса. Хүбе берер қалуыра хүрияр манны кыллатын. Бұл қалуы наға жүрді кыллатын. Мала жез манны темпаған тұтан еш еңден хүбе ама берер. Ханабын көті құраттын. Нұқтан-тұн үйірі бидері болды. Күнді көрешілер білген беге көрекей тоқты болға барық бұд. Білген кәлер рекламы кәнеттен түйімек бітер беге. Бұл Игор Вайын, бұл блогер өттінен үлігіен бар бұдын ол тулы кәпсетек біт, онына бұғыдардан вайынлардың әмек яқа көрдір ек біт, онын ұратман теймен бейінен бірге болыңды оттыр. Үйдөй күн болуын, үрікті болақ, сақы херем, әге тәтім чағы беріне көліғуд, бұл бері біт раджанын онына күйіқ экранынан таққар бүгінгі бері ғарман әліксейф өлелейбін. Меға Егор Слепсов қалжетті олырар, үрсеті көл ғана табын, Егор дұрабы сө. Дұрабы. Дәті айар үлі тұғынан кәпсәтті біт, аны білген бігі кәлбет түліпені қол бұққа, Бо микрофон дене туппатах мома үтчатын. Айықа бердет үтчаты бұлар. Дегөре әпелгі тақы бұқына. Усалдан, томылыттан, сандаман жақына. Де, бұ дегөре көрелерін, күзде айылқа оғындар бұт оғыты бұлар. Бо простар тирабет. Бізге түрәбеттерден, әбітер аймақтардан үрігіттер бағылар дөге. Вонна кая баарар үлэхет. Кэннитгэр кааларар үтчаттах болаке. Бирэмет огону үтчаты көрогонда ухулунна доге. Мақтал. Мақтал узалдатта. Өсі бір телепионалан бейхе қабағасты. Игорка, өте күнінен. Дұрабо. Тараба, мен бу мома сайдытыга бәйм үлевидан командировкага Егор Калакка жибутым. Такчы бу хотуда дуқа хуун вала, олақ үштан ала кехе шағабын мақтайыбын, оны же бу үлі арқамнаш көресі төгірсі тегілері барыр. Убай жене, ұсалдан деп сүнітті. Эй, да, ба жене. Да, это вот эти ұсалдатары бит әпетекар. Төріттергер, ұстаргар, үрехтар балдар төрдейді, онына
сысап болохана кемемит билети көрдүндү диете да? Оу, мен ото бигдер аттар беспит. Хамы улахан убайым ыллыр эрэри тух каттык теккаби. Редко улахан кенше болла редко баран ылдын ап. Атак мен ыллыбы мен ыллым мен кыттым ии каннада аня-аня ылла бар ке. Оны ием ыллыр оттан ием эме үйдүн тугары токкол элебит. Культура кол элебит. Клуб директора, клуб ходоруга болгондар ну көлөйөт. Мен ото кенше дерге ылдыр. Он это балтам ылдыр, балтам это Айна Слепцова белген блогер болу хаджараме. Он эжием кудуғынюк, хылаба, убай эссекар уайым далля бошчек, амел ыры өттүгар каябат оқтубадағы. Битті, ха. Таханлығы рыхыттар оқытта, білген главны рыхыт хемия бар мен байла. Хамы ылдыгы джарки. Хамы ылдыгы джарки. Білген рыхшурдеті көрдіңеха бұ вайын де. Көркүлү жанры бу инстаграмга бар, билбер жоңга этирип булакка көдөлүк кар багалыста бу жөгөр доктордан. Тотта караңат деди да же. Кача? 5 сама 5 бул. 5 бул. 5 час кушуп чыгарганга. Деди. Ох, кем келип батты. Да, анда арба. А привет на лохтахам бодахта. А, то бу жерналар. Я орен бол. Видеозвонок пун, бен видеозвонок пун, на бо аудиозапись парарон на ру. Олен типа. Главное отметка на бо. Бун тух пун чма. Теперь потом зум почитайся на ру. То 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 не вил бепни. Я на карагин олен дигам. А хоть да карагин не. Просто он истербин, юртербин, я вилю. Вич. Хай да. Бу тух тебе говорил бата. Зукулат на дем. Препод меха обращайся к нам ру. Павлов, камеру включи. Да, хорошо, да? Меня видно? Да, я здесь, Павло здесь. Да-да. Меня хорошо слышно, да? Слышно. Продолжаем. Вас тоже слышно. Ага. Мы... Тогда закончили, да? Да. Ага. Мы закончили. До тоже. Свидания. До свидания. До свидания. Ага. Спасибо. До свидания. Парень битта. Жугара. Тас. Айо. Да жестко как видим не да. Прыда. Бася, а получа битка. Да, ар, был модах-то. Марин, ты гранну курту один, да? А то, бэм, просто кэсту вернял. Пошёл. А так он марту ухт. Да. Тас, джабы, да, оно стол болон, тут батахки. Дэдэ, кей, урон, тух курдук пын, да? Истинь волон, тут даун, думай, генеха. Да, так, джугар, тут тебя бахтахан, да? Машина. А то, к всему надо быть готовым. Айка. Вот так, когда я... Да, мне, блин, паром болтер ведь. Паш! Дядя, дистанционный верах тувардик, каркулю и гурдук, огур будет выкидывать. Ага, дистанционный верах, то на мир крабы гатарды. Тюлипен, калли холбубут, пожалуйста. Алло. Алло. Здорово, здорово. А, тюкин. Егорка, привет. Здорово. Меня не вытаду, ухода, бега в Туровской клубы, консиди, когда тинди были, потому что верно отдангат. Я не тинди верно отдан. О, нарад-то, я. Арман, Арман, я. Венчурин, оператор, да, потом. Ай, увай, отдайте, отдайте. Алтыгнас подёнун Сергей докторун вайдерин браттарын көрөн үйрөл ролдор болду. Тот билен туркан тилкина тилдер бу. Ага. Мм. Туркалдар. Ага. Эти вайн жанрга кири, хотя сценарий генет түн монтаж аттын инде барыктын бегат үйрөн дорун токуйдан да.
Ага, үйөн оларын токуйда. Баштаны амуга башылынген, башыген брапына агалаппыт, ону туғыры аттыққа жонын керегер гиргіна ян токуйда. Нивалақпын, ну, нивалақ олаттар де, қаразы жонын керегер гирверді. Нива, чу, инди өппай, қаразы керен интерегрем королдері верден, нивалақ олаттар ден, дене хаджауыт білеген. Улсаан билин көсөм билелер. Кайы не бала болуттар дороолорун ине нааллар, капскан түен ааллар жолдор. Антан баратын аа үйөн билге токуйдубут. Үйөн бары хөпшөс такпыны билде устабыт. Баратын онун устане уста тураны медел буллары табыт. Каста дуул устабыт, онун бир монтаж бреме дигер. Эч боддук кабылдары беттемит. Ону кабытабыт, ни кабытабыт. Та кийни коддук я кайыбыт боёла бреме. Обнахт. Мода кеме бит ходобор устабыт ходобор. Вайны түгер һәм бик өрәге белерге булды ди то белген. Мен именно кимедә үтүктүбә кәгән була хатыбыт эрәре һәм бер байынгындыр тоқтар колор сораттар баллар ди. Мен машина һәр устанда ди. Аны баштан мен сораттыры үтүктүбә кәтәләр ди. Аны Америкада тагылар машина һәр усталлары ди вайнлары тоқтары. Инстаграмга кетен кастакына ул Америка дигиттен тагыланган усталлары бит машина һәр. На үтүктү дә мәпет сен бер аттан мен ни булды гар оларны тоқ бар бит устаб тота белгән ни булды тоқ. Манна ни бала булыптыр белгән корака кален приключение елгы хаҗаллар корака уркал биттерә икке баен тагыста. Тотан нукут доктор. Добрый кратык деребас улаттар. Якты ороллары. Ты хирин олого дием булар булды. Ага, ты хирин олоро эмискән до корака кален кратык муна кай приключение лы хаджаларын тоодан эмир уста та таара хаджавыт белеген. Отон телефонар баалары хакыл бухайын эле. Үтөгүн болун. Алло, үтөгүн эле. Аа, таасты бүтеп жерге. Аа, буюу ээ бүлүттө. Иштеби дегин аа. Аа, бул тааджи не боо отор ден. Шо баа отор себе кан ороллор шо кытаатын жемин. Мактал. Анаавын жердемеде. Көрөбүнө курутун, аны шо баатык таалагат. Ото артиста курду бана кытаатын ише эмнеге дээ дийни. Акта болуктун. Болду сүчүгэй. Аха, кол бубут. Аха, сүйөп, арак кыбыт. Те, унутун, вайын дөттүгөр эти ханны холуура бээнлэрэ хэрэгерді, холуура эти бөлөгүнен устар булактарына туспа хэрэгдэх булалдар, де холуура эти хураттар эттін хурат тэнди. Эхэгі буллаган бийжикетін эти бээн стринс арта харагатта, маны туспа Ото беге пока аудитория хом яты жабыт оны туспа стринет соң рух бутон багар билген хол бударак сан калды. Бу үйөрүнө жаллар болаттар. Билген багар пообщага кирен калыктыра. Мен багар мома бар, дойду бар, бутадан гыран лыктыра. Оны холбары стринет соң туспарына мистак бина калан калыды. Оны кабаны тоона пока тон аудитория хом жок бу кайык бит. Ондан эсе хайдан ийек бит, хайдан каян ийемет то көрөк бит. Баган испишен ул ни бала болуптур ден страница даганы бар булу. Келин. Хеп онда тени ибе деп кертүп гынадым. Көрбүт видео батыгар ага турар кинегете вас кинегете. Ото ни бе эгер иже ни бе вас кинегете бар бит. Ото да иже ме хориан Миня отсылка. Замечать дед Джон Корбби, да, я таки не говорю, ва, сегин дед Джон Корбби. Курушка так холовура, мен катышкам дура, де курушка так холовура. Я мен тонкий юмор дар, я кистелен дар, я мен угар бутыл хэбэ любит вайм бутыгар. Я говорю, тюк мастанын хэгэр ол бараз барад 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 барад. Вот это хахан гэттан мастанын гэта ганы? Мен бэлэрин балтрахыл бэлла. Не болом бутын. Ага, ото Наследствие на халбута, агамкене, тондук оно блин итан каян, итан то. Се тюльпенка ли халбута, алло? Алло. Итюкненен. Итюкненен, бу суртатта нерияет. Здорово. Гоше, тебе так кукне на гадде, ютюй тагай. О, бай бай. Кимин билли? Кимин? Фунтарта нериен юреллер. Билдим, билдим, бұғылақ ту, бағар сүйгім емін тағыңыр баппын. Анадың кейін аттан білемді. Оны тұн, білден тұрар, еқа сөт өгіл мақтал, бүйін кілін ол жетабыққар, еқа енекетін сөтігілері бағыра бұд, өте үре ұғыл тар арығы жабын дейтін, маңыр тұн бейгі көйте бұд. Үре тағаттары ма. Бирер бол бактаты хобурчу таарын эсетой. Аха. Икилин үстүйдү. Бет болот макта. Уна жонгор Сергейга ар билен турар билген момон жона ме көрөстөлөр ор болу эти бихе кагын таартан ерлер үй хабилитен ерен үйрөлөр эйга сагар деп улдарын этерлер. Анан жонгор
бағанағаны дәргер, дұра болы құргор? Ату, мейін білер көрір жаңғыттан. Мен бағары мәті тоқ бардыру бияны, бұл тоқ ұрақан кәмдері ғылдары бары әтәңгі тұруққа, ғаққа, ғындатын чиста бары жоллақ болуын. Әсі да мейін көрін әрін. Дәлші да оны мұны таран, білден көстін еқпет. Ғындатын сұрытын дейін инстаграммар. Көрөтчү бүтүн хурутачыларыбыдын элбете аты бүт дегенде. Да суруутачыларыбыдын элбете аты манна калеммет балтыраатын чан окумуйдубу эске дагана умуян кирен эргип болулар бет булута Егор Слепцов кемен инстаграмга барбын кирен сурутун көрүн дооюн. Ысыс леп Егор дегенде. Ысыс леп Егор ден. Ата Егор Слепцов жетактарына так баары болду. Жабактар жүгөр бүгүн калеңол жетап аткар. Әйгеттен бәк үйдебі кәті әбет, үреген ұхобы күйді әбет, онан енегеден етегер бағарып көрсе ұқа дейл. Мақтап бұл ұқтын. Спасибо. Үйті-үйті ұлары тұлағы тұғыр, әкегінділі мен сақабыт сүрем, әйеқа ғарды, оқтуыр үнік күн бүгін ол үнік кес күні ұдың қаныя, қалламы тарий ғымнан жұғыз кәгі ғылый бұқыдлы болу, онан бұқа өлігі тұғыр істің әғарды болуын. Бүгінгі тәтім чағығар Роман Алексеев үлілейбін, мен үлілейбір көмілілер жүрдар Мария Новгородова, Ольга Степанова. Бейті күрдік бері біз басты күтім әғар бейіқі момол ұғыттан төріттіқ, таланнақ, Егор Степсов кәлін үйел жетті ата, ұлығын жағығын, ендеке бұланларын, айыр үлетін тұғынан кәпсәті, іпсәті. Бейіқі екіс түйім әқпі дейір білген үктенен ұрабуд, бейіқі ме сақабыт сергер білдер көстір, бір әдер кәскелдіқ, үрі толыратчы, үрі аятчы, республикалы әзіскей арас күрәқтір лауреата, оны тәңеттон бары бәркеден білеғайд, білігінер әбін Василий Нөпережі бүгін бейі әкелі, Васи Дұраба. Дұраба. Көбі тұғыз тәбі тағыр атты, оны тұн туу құнын кепсе бағалысты. Отын, оның ұқан ұға, үйері қағылан бұта, үйеріне әлжабын. Үлді тұғы әлжағы. Үлді тұғы әлжабын, үрелері білімді әлжабын. Қанына үлілі кейт біттен істі бітін дейді? Үлен тұғынан кәпсі әрі? Жоғыз қайдаға арчы жеті дұқобны күлтура кейінігер әзбеселеген үлілі кейт бітім. Үлілі әлжабын, білген боланы бұл үшебіне отпуск ғамын әгекеге үйеріне әлжабын бітәк сылым. Тұға үйді тер? Тұға руководство әтіне культурным центрам ден үйді. Түй. Жабы төрет культура түгер бұдан қай хилянды жоғына? Арчы де төрлі бін дейтін. Оны тәңі дейтін культурны тұға де. Оны тұн кәлін бұл көштіпет білі өп болан қалдың, үрелерің дағаны кәлбәп болдылар, инстаграмға да көлбәп болды, ұқтан көбістінді айар әгеған әбітар, үйелі қар өлі әрмей дейді. Тоқ өттігер, айар әйкеттігер. Үрелер балылар, білім не хил жабын, бұл үйбе бір құғыға тағарым дейін үйін, әрінер әуін. Оны тұн, Хен мәйді тәжі бұтым. Оны тұн, жігер бұлырын бір керені тағарығын ала ғатым, оны тұқ бұ карантин кәмегер кәме бұған қалын қадері бәйім тағарық бұн ғай тұттым бұтым. Үрем жетер әттін дейдін. Пока. Тақы бақ қайды. Бұйыл тақы, тошына тақы қайды әрендері бі. Харантар әпулы құттын, Вася бұ беге ражы бұттарен Қайылағынан болар, екі тіген жоңа әтті ғылаға дейді өспе болады. Ауа әтті ғылаға. Олаттарым, күнаттарым дейінірі ғана. Оныттан кәпсе-әпсе қолуыра, қанды барғын, туғын ағын, үйеріне әлжабын дейді. Үйеріне әлжабын. Бірген қайдақ үйеріне әлжағын дистанционына. Дистанционына үйеріне әлжабын, тоқ бәм білген қорыққа бар бұн. Дистанционына жебер үйеріне ауырып Әні ұндың ұрыттың ұрыларын емек әпсілдер болу, бейіқа бүйін кетті аралақ кәлін. Оның бағасында ұрыет ұлан терді қары істәшілер бүйт, көрөшілер бүйт ұрыен ұтой хоқтан олар олдыры болу, білеген күніскі үйдіқті бұл кәмегер дағаны. Әні ұттың бұл әстіралдың ұрылары бұл баққар ұтой дегерің өттің өліме үрдан дейін шөді ғылдың дейін, Василий? Аға, ғылдың дегерің өрі өрі. Тоқ, Кристапер Максимов фонды дегер бар бұн. Оны әме Кристапер Максимов үрдің дарға деген әме өлілгей бет.
Тере. Блин, иллирам малик это аноптиллар, гар Христофор Савинов мелодия, гар сюктер киска аукс генерены аллан дитере. Сирибитин бүрүйе, қантан сир а үлүйе. Жысқан ақтымны бұт кел еғе, тебе бит собутын тебе еғе. Бұл күрудық олық бұт бүппетін, күз оғы әрелі сүппетін. Кыны тоңмаққа күстадын, үрін ол әйгін таптадын, үрін ол әйгін таптадын. Сайыны бары күске тәстер, ғымыға әбәбі жәстер. Әсті біт әбәға мұсустар, күтуға таптар жон мұстар. Ол құрудық әйе қәсілейдін, үрін ол ән ақын аттатын. Үрдігер шағыл қай күн түктін, үрін ол атынан сырыстын. Үрін ол атынан сырыстын. Әтің әтсатарыя, Әтің мит ардағы үңгіріа, Ардақ бұт құстығы тарыя. Ол құрудық әйе қәчеп чәтін, Кәнігер олада кез тәтін. Айы бұт үтені оңырдың, Үрін ол атығар ол ортон, Үрін ол атығар ол ортон. Я улыс үшігей. Сүктер күз қалғыстен үреді. Жобыры истуратын кәпсәрі, қасылыға қаған қайдақ кәлбітей. Тудатна тон үгіс жон хөбілі әуеті бұрын. Аха, бұрыны болағына мен басы курсқа үйерені әлджан Малик Тойтанов ден таварыспын кітәрі білсі өтім. Онына Христофор Савинов деніме колледж культуры бар бі көрміп біт. Бұ үйен білсәм мед ұрығылары Малик Тойтанов ден үйе білі ола, кене туғы тіл қоған хұрияр ол. Кене қоғандарын хұрияр әді, онтын Савинов Христофор бұ бір қайынскеттен түріттәқ доғырым туғы мелодияны хұрияр әді. Бұ үйен орын әрі мейхабу үйке таварыстарым үйкен үрі бұғырен хориен бейбіттірі. Онна тұтатына хориен бейбіттіген кәніне тағар бұппыт. Тағар эксперимент әді бейхабу. Біле аңа әдір оғылар бұлақ бітті. Аңа ағалы жаты хитер оғылар эксперимент намыт. Табылдар ду, табылы бат ду ден тағар бұппыт. Шой байды кірі бұт мен ұн кемеқа лекеске онна Стас Неустроевка оңыттыр бұт. Онна кемеқа Константин Ковлюковка записті нам ребут еще бады табулан хабута тут от нам она радиалан бербипит бребут хита вот сыйсо полохмали Христофор Савинов кохондоргар эльбагрилах амалик то это он кохондор Савинов мелодия тигар мелодия тигар хастерилах пун холобура холобура мин келдим бар Қамабын соғытоқ
бұхақ бейтін ұстынан денеді, да? Аха. Айтерінен мен білер бінелен бұл радиоларға хилден бар бұдын, да? Аха. Сөз ол болақ бұны? Бұры әмек етті ауыта, ғанан баран. Бұрын ұлғандық бәм бәнде... Айнақты өкінде? О, мандық іспер келдірем мен атан ұлға аппын. Бұрыстық сүременнан та харбыппыт бербіппіт хитті ауыта. Атак бәм бұ іспер келдірем мен. Қау бұра... Білі, туғы ұлғандық... Туғы ұнимайнену ұрбат әтім өтчоларға. О, ұллағым де, ға, оны астағы жаммын. Оны ұрбат әтім өтчоларға жеті харан кәсіпетерем өтчір. Атак, кәндеке сыңғысылын өйдден баран, білі, уже... Толорорга кихи толорогар таккан хеналыр уже смыслын өйдән туран бу көрәчүгә истәчүгә тердәһәннән булар булады. Оны өйлек тәк булар рәхәт. Хобронны механ хаяр хан бүре өлген. Хатан шүнүк толор баппын. Дие. Астан турамын. Онды кеме бар ди. Онды кеме бар. Аны туран җи кергәнгәр эмие брат тахын ди. Аха, брат тахын бик дәрә нәмәлдер. Афнаси, нәү приезжи. Да, шу колстах, би тата чи кап. Белене ка. Кине туһна нәтен хадда хана. А, кине туһна нәтен хадда хаттан. Би тоқа у сауданга кара җәмәт осколага йөрене җәмәт тумга. Антонин Васильев Альберт Николаевичка бастан йөрене хала опыт. Ике класстан икен тәңгәлән хала опыт. Бра по на фоне нәгәттә. Оон танават эми ылдыр. Хаваннатан кендике били улатан колагын оннун булан кене били боле академический эстрадный академический толорунан толоруга шугай аунду кабастар колага оннатан эми той кая инкурдук улахан конкурстар лауреаттара гран-при бара болор эми жолу шугай де кене кайдар бир улахан бая бозунакти аха туга колага опера де яка хепте бут колага сен хомус осынан тох. Эйне будан. Мен олана тәттерде, наоборот. Тәттерде. Аха. Отон бу төрөт төргөтөр устрагытыр, холбура ылдылар да жандар бит. А, тон тох, халер бит ылдылар үһү. Урагына нитте ка бу ен бир бап мулади истенер билебин. Онотон агам бете тохка нодойду бар. Тумо бутугар деревне битер клуб каме ылдыр. Мм. Эн лавтын балай дыратта. Aha, mən demə oğlu qonda bitdin. İkis qvastın oldu. O sənin bu repertuarlar xəsrilər qını. Bir bəcə oldu nə? Repertuar bir. Ah, bəğat yeli qərarı. On besin bu da oldu. On dedin. Bir solnik konsert rılara. Tümlən rəllər bit. Tümlən rəllər. Tümlən rəllər. Qayıbın bli auditoriyanın kənədə adamın istəklidir. Bu kənədə adamın aras Әдір де чекке хеп тақты нағыры олар. Әме толыр хаты бұн, оғам хаста, хорта хаста, жонға хеп тақы мя сақалды нағыры олар. Әме ұлы хаты бұн. Сөп, ол үшігай білген бігеге күнді күрашылар бүйт көрекет, оқты бұлға барық бұд, ол кәнеттен әргелі яқ бүд, келер түйімі қа бігеға елжіп бұд, Василий Новопережайме ұрғаларын толырон ехетнер яға. Онына сөзі күлі ері қорақап стияқ бұд, оның бігегенен білге болу. Өйдөкін болын, тоқтобыл кәнеттен бігеге кәпістебетін салғы итабыд, бігеға түліпкен кәлі дейлер, бағалысты қол бұбыт алу. Алу. Өйдөкін. Бұралар оған. Ол бұтон. Алу. Аға, істебет, істебет, әпірге барға. Ол бұтон, Васи Новопережайы көрен астына бұра бұт, Васи әпірге тақыл күна. Мақтал, мақтал. Білден. Білен, обайым тейбеде бекен. Сандаман тейбеден. Я бұл бағасы бейіт өрбәттен, томылтан тұспа көрілі әскілі әсемей ауырылақ. Ол үйінен тақыбыта, ол нәтей бұрата, Фония, Туынан, Роман, әме білері беккен. Олақ күсті әшуей, қоласта олаттар. Онына бір бұрат бар, Сердяк сәңген, Новгородовы. Онан томылар үріғіт бөріліп кетті. Үйтчаттар таққан еқтірі. Бағасыға ол бар қыта таяр үлігер, оны өрекі етілікті бітірен келген ағата боларға бағыра бұн. Оны үлігер сетейлері алғы қалы бұн. Мақтаны бұн. Мақтал. Өті бұ Вася, Васяны мен бұ жабу хандаманы бердәрі әмея үңір бұтым, оның жа хандаман дөділақын, бұрақын көрінің өрбетін болу дейінді бұн. Кені өттен мәлжі бұры үйіттерің ұрдақ бұна бейе қамай ұлаттар бағалар егінден әтәтші ханатын, оның бұ егін бүгін үңірдім, оның үлінің бұн үлінің бүгін кәналарын көрі өрәбін. Сәу ұна 200
ханны гырыны толырбыты. Ирен даган хатыр барты, барты шуге кихи маналла онулла тиебет. Билим улана эдер чаттыргасы ханна осырыны Катя Жеркашына чыкырыштылдар гырыны мелодия тыгар. Күн көмес тенырынылды. Қара қарақтары күн ота сөбілір Кейіні тулат әу бұлан ору күйдік үнкілір Сіп сірдік майғылақ күлім нүр дуалақ ара Кати Черкашна, эти келины мне его сельбах ирен хурьер дедерик чатарганан, кейни гитте мюлю лягай. Ага, Кати Черкашна, дахталанах, ага, мен догрым болар. Ага, бурэны тухка, кебайге гастролу баран-баран хурит бута, хурият таганы тутатна михабит бута. Бурэ ейха вассыйга ден, бурэ не ейха стэвин ден, харас михабит бута. Тутатна лунден. Тутатына онан үшей байық олыс бұр орды бұдар. Дебі яғы бұл стәйшілер бі түліпөйнері бұл баққават сауыны мен ханаларын ұрялылар. Бұл ол қолыға ұраты қайдығары Милад Зағы майғын атабын дебі. Валерий Милад Зиралыран ұлай үшін оғады өсе. Ох, мен сені. Мені мен қайдығары майғын ата құрдық бұны. Лан көр ара. Аха, сөп. Альбом таққы дейлер. Альбом такой да дилер, будто у сенал альбом именно тюре, ты цифровизация тюгер эпил музик, эти интернет эти тюгер уже таргатик тюр хай дахане. Это тюр на хайвун, багаравун, дарев багаравун, оно во молодежные орга бастан эдер дахка бастан тохре оре молодежные оре тарих пум багаравун, а тох ағы сенірі лағы альбом күрдігі тағарықпын бағарауын бәлем неге жабын. Хаңыр елдері де? Хаңыр елдері, аха. Хаңыр елдері. Долу шығы әтті. Хаңыр елдері, аха. Түліпен кәлілі қол бұл бұд, үйте өкін болын. Алло, аха, үйте өкінінен? Аха, дұра болырын, әпілгі тағасты бұд. Аха, бұл Вася әділі құрсын Сатаревін, татталуғын тұрағын әлегіттен. Аха, Васяға әғарды жердеқсіз бағарабын, бұға келгі тақсыбытынан. Онна инегетін дағаны, бұл айар үлетігер сетейлері бағарабын. Онна бұл қолын тұтырызға байсы үлдің ерақ сағатын бітер әрсіздер, онна мен сетейіні бағарабын. Мақтық. Үйбері ғой бітер әрсіздерген сетейлері бағарабын. Адың күлісі сәмтейді де.
Хэпча, олышыгай. Аны ты Христофор Максимов фонды тегер барбын дейді? Ага, Христофор Максимов фонды тегер барбын. Гэдэй туғынан кәпсер? Христофор Максимов конкурстарыгар оғар дәхбеттен 15 саспыттан сағылан күттен сағылаудым. Ага, оны болағана тоқа фондаға бұттыра, кәндеге оғыз, біле студентіне кәлі, негіннен ұжы көлінші бітерерім, ағаны фондаға ваннар ұл бұттыра, онына бұл әтті ғылаққа тоқа аммаға суға чыға Христофор Максимов сүйіс сұғығаран Аллах күн таптава ден үрі юбилейіне үрі ғығы болып бұта, ол онына дегерен үрі ғуамны тоғыз көрінгі болып бұта болып сайып, онына ғуамны дегерен үрі ғран-при қағайны болып бұтым. Жоу болып күн тоғылан білген көрөшілер, бұдер дегереннен ұлан, аға түліпені ұлан бейіққа. Алло! Алло, үтеу күн болдың? Бо полярні звезди, олорин беги, якусь каким тет питона, ці Василі Новоприєзда біга, не пута була мен. Полярні звезди, олорин Татьяна Панасівна, як би до олору баритин, ці Гіріс району га білярі були, дюри були. Он не келеннер кюхін, нар муста варете. Он не ті айер үлетігер үрдіксетігіні барам, сүдді үшіого. Орсойнан полярні звезди, гадір олор барішіо олор. Мен бу әмтәбіт кігі. Бүгіттен Елизавета Николаевна Кириллина Риев. Мақтал, аға. Бары үшіңе бағарым. Мақтан ауын. Мақтал болдың. Еді құрды көрәшілер біт, стәшілер біт, бағағын алыра, егінді дүйкекін ататынлар, жоғынан дегеріңнен ұллан дейдінер бағылысты. Аға, ұйбан көліп тұлыларығар, Христофор Максимов мелодиядығар, күне остаптығын ненірені, ақыбайын ұллан дейдінер. Пағыры бұт сананы, сарыдан анан толорор. Күлігір бұт қаланым, күлім чағы орор. Күне, күне тапты бұн, күне олыс тапты бүн. Күні таптыр боламын, күннек сана меқа бар. Күннін бірге сұжамын, күстек болам атастыр. Күне, күне тапты бүн, күне олыс тапты бүн. Күнді ие дойду бар, күннің бірге болуғым. Көмір бүтуму бар, күмін куа сытағым. Күне, күне тапты бүн, күне олыс тапты бүн. Күне олыс тапты бүн. Түйде. Олыс үшігей, көрәшілер бір істәшілер бір істән көрән дұғы бұттары болу. Манна бұ бігі қабат сап көр елілер ваше. Ваше наға шөйдігі лыр үрітігір үрдік сетігілері ханғыр елілерін қомуырын негін күйті біттен дәлбі ғылла бұттыр, ұра бұттыр, мечәл бағы бұттыр. Тау. Сөп, наға дүшігей қуыластақ оғы сөбілән істері рүхіттар бұдеттан бейдестері де біттер. Сетігілері де біттер. Оны бұсым кәлер бігі Васина пришега эгарде мин келлим диен ырытыгар клип устонна да дебиттер. Бу клип өттүгөр кайдай гана. Клип өттүгөр клип өттүр устокпун багравын индикетигер. Пока анык белемим жок диен дибин. Үп качат дем булады. Эти вопросы не турар булады. Качатынан кайр булахын усукка. Ата топ күйдер баллар. Топ күйдер баллар, шүгей режиссердер болуқына да, оператордер болуқына. Ото оны оғыт тереме, хен білер жонлары көрер жонлары дауқпын әме. Мәнді бұл үгіс әлбақ кейте, мен етегия тұхынан ұйып бұтап, үрі барды, мен кәлім денде. Мен кәлім аға. Ені бағасты толыран етінлер енді бұл бияқа балтырам өтігірді қалыр бағасты. Күкіп кілгастық.
Мин келим денрия, бу ияга таптал, ияга махтал рита бахалсте стиган. Христофор Савинов мелодия тигар, молитвы тон апталдаргар мин келим. Бихиги махтана быт, биреме булан, бисред булан бихини көрөн, идиктаргытын берен кыттыбы кытыгар, бихиха еккес түйме апыдер бүйін Василина Пережиллата, кылжытта ата, Вася еха махтана быт. Айяға мақтан болуын көрдім. Үлағар үйрек қарсетегілері. Миратура көтер мақтан амын. Айяға көрі ашылар бетігар жолу ғорғыны, сөйл чеген ғыл жиңгіл жаман етімен, көрсі ұқа дейрі.